Andò, Papà che da qualche giorno, non so come ti vedo, che è successo? Papà lasciami stare, mi metto a scorno. Bambino di Tony, non fare il fesso. Lo sai che papà tuo ti vuole bene. Lo so papà, però ti prego. Tony, racconta a babbo le tue pene. Papà mio bello, e come te lo spiego? Andò, fammi capire cosa ti angoscia. Papà, tengo un problema in cervello. Ecco perché da un po' ti vedo moscio. Io sto facendo certi figurelli. Con Dora, la ragazza che sei tu. Mentre stavamo proprio sul più bello, Che ti è successo? mi va tutto giù. Andò, ma lui che parla? E l'uccello, Che fa l'uccello? Spiegati, Tony. papà, ma ce va tanto per capire. Non recepisco che vuoi dire tu. Papà, l'uccello mio non vola più. Oh. Papà, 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 come già fa? Tony, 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 non ci pensare. Tengo il rimedio che può fare per te. Papà, e funziona. Certo, come che? Papà, ma sei sicuro? Mi dice la verità. Andò, se vuoi conferma, domandala a mamma. Faccio passare pure lo stesso guai. Ma allora è un problema di famiglia. Andò, non ti sciocchezzi, quando mai? È un po' di debolezza che ci piglia. Papà, qual è un rimedio? Dimmi tutto. Andò, una penna. La penna è che già fa. Papà, mi fa scrivere, mi sfrutto. Non l'hai capito che voglio volare. Ma tu non vedi mai la televisione. La sera c'ho da fare, non lo so. E mo ti spiego, la penna è un'iniezione. La fecero vedere a Costanzo Show. Tu te la piazzi qua, dentro al taschino. E poi papà, Ascoltami ragazzo, ti fai siringa sopra l'uccellino e vedi poi come ti cresce la voglia. che dice re papà? Ma tu sei pazzo. Che mi vuoi far svenire dal dolore? Ma faccio una seringa in coppa no. Ma tu ci pensi e dopo fai l'amore. Però attenzione, dopo la punturina, devi tenere la ragazza già vicina, perché passato il tempo stabilito, quel fatto là lo troverai impazzito. Oh. Papà, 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 come già fa? Tony, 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 non ci pensare. Tengo il rimedio che può fare per te. Papà, e funziona. Certo, come che? Papà, ma sei sicuro? Mi dice la verità. Allora, se vuoi conferma, domandala a mamma. Allora, racconta a babbo come è andata. Papà, fammi piacere, non parla. Allora, com'è che stai così incazzato? La penna, la punturina, ma va là. Hai fatto tutto quello che ti ho detto. Ho fatto la siringhina, dove sei tu? Stavo in albergo già pronto nel letto. Volava l'uccellino. Molto su, ma lei non è venuta. E tu che hai fatto? Papà non ne parlava, fammi piacere. Io stavo lì ingrifato come un gatto. Carava porta tra suo cameriere. E allora, come sono incuriosito? Racconta dai, che sto sopra le spine. Papà pensava avessi già capito. Tu tieni non parlare sibillina. Ando a presto che sto con pensiero. Papà, com'era bello il cameriere. O cameriere. Mo sto già al palazzo. Gesù, perché vuole? Natavo tu a mancia. Papà, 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 come già fa? Tony, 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 non ci pensare. Tengo rimedi che può fare per te. Papà, e funziona. Certo, come che? Papà, ma sei sicuro? Mi dice la verità. Allora, se vuoi conferma, domandala a mamma.